Изӕр хорз, эфиры хабӕрттӕ студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Республикӕйы ахсджиаг социалон проекты райрӕзтыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды. Амыдта йӕ хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Ӕмбырды хатдзӕгтӕ нӕ программӕйы. Цӕрджытӕн ӕппӕт уавӕртӕ республикӕйы фелсырон-акушерон пункттӕ ифтонг кӕнынц хъӕугӕ хостӕй. Ӕрӕджы афтек байгом кодтой Куырттаты дӕр. Цавӕр уавӕртӕ дзы ис, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Тынг ӕхсызгон мын у, стыр бузныг зӕгъын нӕ районы хъомылгӕнджытӕн мӕ разы кӕй лӕудысты, уый тыххӕй, нӕ коллективӕн. Конкурс афӕдзы хъомылгӕнӕг республикон къӕпхӕнӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Кадджын уавӕры педагогтӕн арфӕ ракодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла. Чи сси хуыздӕр хъомылгӕнӕг, уый базыдтам. Уӕрӕсейы абон у ӕфсӕддон намысы бон. 1943 азы дыккӕгӕм февралы фӕцис Сталинграды тох. Дунейы историйы йын ӕмбал нӕй. Советон ӕфсӕддонтӕй ацы тохы фӕмард дыууӕ милуанӕй фылдӕр. Цыди 200 боны ӕмӕ ӕхсӕвы. Тызмӕг азты Сталинград хъахъхъӕнджыты хсӕн уыдысты 5000 цӕгатирыстойнаджы. Равдыстой дзы сӕ хъӕбатырдзинад. Абон мысынц салдӕтты рухс нӕмттӕ. Мамаев курган мемориалон комплексы ис дӕсгай цыртдзӕвӕнтӕ. Сӕ иу у йӕ цард чи нӕ бавгъау кодта, уыцы ирыстойнаг салдӕтты номыл. Мысӕн мадзӕлтты архайдта президент Владимир Путин. Уӕрӕсе хицауад рахай кӕндзӕн уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ ӕрдзон газӕй ифтонгады хъуыддаджы фӕдыл. Цъӕхартаг хӕдзӕрттӕм лӕвар бауадзыны тыххӕй курдиӕттӕ фӕхӕццӕ кӕнынц милуанмӕ ввахс. Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ фыццаградон ӕххуыс райсдзысты цӕрджыты цалдӕр категорийы. Се хсӕн Фыдыбӕстӕйы стыр хӕсты архайджытӕ, хӕстон цауты чи уыд, уыдон. Ӕххуысцух ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕ. Субсидийы бӕрц уыдзӕн ӕппынкъаддӕр 100 000 сомы. Уыцы фӕрӕзтӕй самал кӕндзысты газуадзӕн кусӕнгарз. Фӕрӕзтӕ рахай кодтой 54 регионӕн. Ӕдӕппӕтӕй 2 миллиард ӕмӕ 500 милуан сомы. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ паддзахадон райрӕзты корпораци ВЭБ-РФ-имӕ социалон-экономикон райрӕзты ӕмгуыстады гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ раздӕры архайды фарстатыл дзырдтой хицауады уӕнгтӕ. Сӕрмагонд ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. Дзуапдӕттӕг министртӕ радзырдтой паддзахадон корпорацийы профилон специалисттимӕ проекты фӕдыл куысты тыххӕй. Солиты Тариел куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуккаг агломерацийы гӕнӕн ис ӕмӕ баххӕссой горӕтаг электротранспорты комплексон модернизацийы федералон программӕмӕ. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады дӕр дондзӕуӕн ӕмӕ хъармдӕттӕн системӕйы проекты райрӕзтыл куыст цӕуы нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Ахуырады къабазы республикӕ ВЭБ-РФ-имӕ бакусдзысты ног горӕты 1100 бынатимӕ скъолайы арӕзтады проектыл. Уымӕй уӕлдай ма ВЭБ-РФ-ы минӕвӕрттимӕ ныхас цыд егъау социалон проекты райрӕзтыл, се хсӕн Терчы былгӕрӕтты рацарӕзт Дзӕуджыхъӕуы. Ӕмбырды ма ныхас цыд бӕстӕйы хицауад республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл цы мадзӕлттӕ снысан кодтой, уыдоныл. Программа социально-экономического развития нашей республики, куда вошел генплан Беслана и объекты пригородного Моздокского района. У нас по перечню 29.80, конечно, есть и хорошие результаты, много что сделано, но также еще остаются вопросы открытого типа по разработке проектно-сметной документации, по заявочной кампании, то есть целый комплекс мероприятий нам необходимо обсудить и принять решение. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады объекттӕ ӕмӕ физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн комплексты арӕзтад ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ног районы хъӕугӕ фӕзты схемӕ. Дзанайты Барис архайдта инвестортимӕ ӕмбырды. Ныхас цыд Гуырдзы низтӕ иртасӕн центр ӕмӕ йӕ бындурыл сылгоймӕгты консультацийы хайады проектыл. Инвестиционная работа у нас приоритетная на территории республики. Для этого создаются все условия, чтобы развивать бизнес, поддерживать проекты. Проекты в первую очередь должны быть все-таки сформированы правильно, иметь значение в первую очередь для республики, должны быть социально значимые, поэтому при сегодняшних В ваших предложениях, уважаемые инвесторы, хотелось бы услышать именно ту пользу, которую принесет субъекту. Дзанайты Барис Сергей Меняйломӕ йӕхи номӕй арфӕ ракодта Уӕрӕсейы хъайтар Валерий Куковӕн йӕ 70 азы юбилейы фӕдыл. Хицауады сӕрдар юбилярӕн радта республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй фыст сахат. Валерий Куков Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтар, бӕстӕйы гӕрзифтонг тыхты гвардийы дӕлбулкъон, Афганистаны ӕфсӕддон хъуыддӕгты архайӕг ӕмӕ бынӕттон быцӕутӕ иргъӕвӕг. Большая гордость поздравить вас от имени главы Республики Северная Осетия Алания Сергея Ивановича Меняйло с вашим юбилеем. Вы один из тех ярких примеров нашей республики, герой Российской Федерации, который своим служением Отечеству, своими подвигами прославляет нашу республику, прославляет нашу большую, великую страну. С вас мы берем пример. Желаю вам крепкого здоровья, всего самого доброго и долгих-долгих лет жизни. Горӕтгӕрон районы Куырттаты цӕрджытӕ ныр исдзысты хӕрзхъӕд медицинон ӕххуыс. 3 азы размӕ хъӕуы байгом нырыккон ӕмӕ хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй ифтонггонд фелсырон-акушерон пункт. Терапевт кӕнӕ педиатры фӕдыл сӕ сыхаг районтӕм цӕуын кӕй нал хъӕуы, уый цӕрджытӕн бирӕ аргъ у. Нырма сӕм фӕзынд афтек дӕр. Ног уавӕртӕ фенынмӕ Куырттатмӕ араст сты ме мкусджытӕ. Сӕрмӕгмӕ сын бакӕсӕм. 3 азы размӕ дӕр ма Куырттаты цӕрджытӕ сӕхи дзӕбӕх кодтой зӕронд амбулаторийы бӕстыхайы. Арӕх-иу сӕ бахъуыд сыхаг районтӕм цӕуын. Уый карджын адӕмӕн уӕлдай зын уыд, афтӕмӕй та хъӕуы сӕ нымӕц гыццыл нӕу. Ныр ам ӕрбынат кодта ногконд ӕмӕ нырыккон фелсырон-акушерон пункт. Дохтыртӕн дӕр сӕ куыст бирӕ фенцондӕр. Цӕрджытӕн та хӕрзхъӕд медицинон ӕххуыс райсын сӕ бон кӕддӕриддӕр у. Низкое давление, не знаю, голова кружится, сколько дней уже. Второй день. Второй день. А какие-то препараты принимаете? Кофеин. Все необходимые обследования проведем, кардиограмму сделаем, общий анализ крови, гемоглобин посмотреть нужно. В новом ФАПе условия у них у самих стали лучше. А так внимательность как была, так и есть. Она всегда у нас у врачей нормальная. Всегда внимание вызываешь, приезжают. Суткӕйы дӕргъы ардӕм 30 адӕймагӕй къаддӕр не рбацӕуы. Се хсӕн сабитӕ дӕр. Медицинон уагдоны ис фӕлтӕрдджын педиатр, терапевт ӕмӕ ӕппӕт хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕ. Бахъуаджы рӕстӕг та дохтыртӕ пациенттӕм хӕдзармӕ дӕр ацӕуынц. Уым бынаты скӕнынц хъӕугӕ иртӕстытӕ. Все необходимые препараты у нас в ФАПе есть. Мы получаем их с Октябрьского, с больницы, с медраспределителя. Также есть у нас препараты для неотложных состояний. Ӕрӕджы ам байгом афтек дӕр. Ныр цыфӕнды хосы фӕдыл дӕр искуыдӕм цӕуын нал бахъӕуы. Хъӕуты афтектӕ ифтонг кӕны куыстуат «Фармация». Хостӕ ӕрбаласынц цӕрджыты курдиӕттӕ хынцгӕйӕ. Препараттӕ дзы райсӕн ис льготӕмӕ гӕсгӕ дӕр. Алы хъӕууон фелсырон-акушерон пункт дӕр баст у хӕстӕгдӕр егъау амбулаториимӕ. В процессе, как это происходит, врач в амбулатории Синий Чермен выписывает льготные лекарственные рецепты и отоваривает уже в аптеке, которая занимается отпуском льготного лекарственного обеспечения. Мы отпускаем сами это по программе сердечно-сосудистых заболеваний. Ныртӕккӕ Куырттат, Донгӕрон ӕмӕ Хъобан систы кӕронбӕттӕн пункттӕ. Афтектӕ байгом кӕнын фӕнд кӕм кодтой, уыцы хъӕуты хсӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бындурон рацарӕзт дарддӕр цӕуы горӕты Доны станцӕйы. Куыстытӕ дзы ӕххӕст кӕнын райдыдтой ноябры. Проекты фыццаг къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ сфидар кӕндзысты цады былгӕрӕттӕ. Сног кӕндзысты коммуналон хызӕгтӕ, байтаудзысты цъӕх фӕлыст. Дарддӕр кусджытӕ аив кӕндзысты фистӕгдзӕуджыты фӕндӕгтӕ, фӕуӕрӕхдӕр сӕ кӕндзысты, равӕрдзысты дзы къӕйдуртӕ. Проекты амынддзинадмӕ гӕсгӕ уӕллаг цад уыдзӕн найынӕн. Ифтонгонд ӕрцӕудзӕн улӕфӕн бынӕттӕ ӕмӕ санитарон уаттӕй. Дыккаг цады та гӕнӕнтӕ фӕзындзӕн доны спорты хуызты архайынӕн. Ӕрбацӕуӕг адӕмӕн сӕ бон уыдзӕн бӕлӕгътыл ленк кӕнын. 262 милуан сомы ацы аз республикӕ рахай кӕндзӕн социалон контракттӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодта дзуапдӕттӕг министр Айдарты Алинӕ. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты ӕххуысцух адӕмӕн куыст ссарынмӕ, амалхъом суӕвынмӕ ӕмӕ хи хӕдзарад байгом кӕнынмӕ. Ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ бадӕттӕн ис хӕстӕгдӕр социалон лӕггӕдты центрмӕ. Фиддоны ӕппӕты фылдӕр бӕрц 350 мин сомы. Афӕдзмӕ ведомство бафыссынвӕнд кӕны 1250 контракты. Уавӕртӕ фенцондӕр кодтой мобилизаци. мобилизацигонд адӕмӕн. Зӕгъӕм, курдиат дӕтгӕйӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайӕджы ӕфтиӕгтӕ нымад нӕ цӕудзысты. Планируется внесение изменений в постановление правительства республики в части, касающейся программы социальной адаптации, реализации всех мероприятий, которые в них указаны. Изменения коснулись мобилизованных граждан. Эти граждане, которые выполняют свой долг на Украине сегодня, они могут не выполнять программу социальной адаптации, так как их мобилизация является уважительной причиной. Афӕдзы хъомылгӕнӕг республикон конкурсӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Кадджын уавӕры педагогтӕн арфӕ ракодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Муниципалон къӕпхӕны архайдтой 11 адӕймаджы. Уӕлахиздзау ссис Беслӕны сывӕллӕтты 14-ӕм рӕвдауӕндоны педагог Зобаты Светлана. 10 боны дӕргъы архайджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой алыхуызон конкурсты. Рӕгъмӕ рахастой цымыдисаг методикӕтӕ. Сывӕллӕттимӕ архайдтой мадзӕлтты. Уӕлахиздзау дарддӕр Цӕгат Ирыстоны номӕй архайдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы финалы. Конкурсы архайын фыццаг хатт. Тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ, тынг дзӕбӕх хъомылгӕнджытӕ дзы уыди алы районтӕй, нӕ республикӕйы алы районтӕй. Мӕхи равдыстон, цы зонын, куыд кусын сывӕллӕттимӕ, мӕхиуыл куыд кусын, уый. Ӕмӕ фыццаг бынат бацахстон, тынг ӕхсызгон мын у. Стыр бузныг зӕгъын нӕ районы хъомылгӕнджытӕн, мӕ разы кӕй лӕудысты, уый тыххӕй, нӕ коллективӕн. Я поздравляю каждого из вас за тот вклад, который вы внесли, за то, что вы делали все эти дни. Благодарю тех, кто рядом с вами был, тех, кто помогал вам, ну и, безусловно, ваши семьи, которые вас поддерживали в эти дни, я уверена, они были достаточно сложными. Хӕххон металлургон институты ацыд геологты ӕппӕтуӕрӕсеон наукон иртасӕн семинар. Бацархайдтой дзы 50 адӕймагӕй фылдӕр. Хӕххон металлургон институт ЦИПУ ӕмӕ Мӕскуыйы паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ радзырдтой, фарон Дыгургомы цы иртасӕн куыст бакодтой, уый тыххӕй. Ныхас кодтой, Цӕгат Ирыстоны цы пайдаджын ӕрзӕттӕй хъӕздыг у, ууыл. Бирӕтӕ дзы ныронг хорз иртӕстгонд не рцыдысты. Регионы хъӕздыг ӕрдзы тыххӕй наукон кусджытӕ фӕстӕдӕр рауадздзысты сӕрмагонд чингуытӕ. Сборник уже запланирован, мы соберем обязательно все труды наших молодых ученых, всех заинтересованных ребят вузов СОГУ, МГУ, ну и в принципе всех желающих, кто на этом поприще себя собирается попробовать или уже начал делать шаги. Семинар, конечно, одной из самых продуктивных своих целей ставит охватить все спектры обучающихся. Он будет включать работы и школьников, и ребят, которые учатся в колледжах, техникумах, ребят, которые пробуют себя в вузовской среде, и магистрантов, конечно, тоже, но и аспирантов, ну куда же без них. Самые важные вехи, так сказать. Я бы хотел, чтобы такие вещи, которые сейчас говорятся на семинаре, развивались. То есть там говорилось о том, чтобы сохранить культурное наследие, у нас его немало. Это старые башни, которые были разрушены, их бы было неплохо восстановить, реконструировать, потому что у нас уже неплохо идет дело с туризмом. Это было бы, так сказать, очень хорошо это все развить, восстановить, чтобы люди знали, чтобы мы знали наше культурное наследие, гордились им. Сӕрмагонд техникӕ, хиконд ахорӕнтӕ ӕмӕ аивгӕнӕн ӕрмӕджытӕ. Цӕгат Ирыстоны афӕдз кусы иунӕг студи, дзуары нывтӕ кӕм фыссынц. Ӕмӕ кӕд аивады ацы хуызы сусӕгдзинӕдтӕ базонын ӕнцон нӕу, уӕддӕр студийы ахуыргӕнинӕгтӕн ныридӕгӕн чысыл нӕ бантыст. Ахуыртӕ куыд цӕуынц, уый мах дӕр базыдтам. Иконӕйыл куыст се нцонтӕй нӕу. Хуызнывӕн фыццаг бацӕттӕ кӕнынц йӕ кӕрӕттӕ, саив ӕй кӕнынц сызгъӕрины рыгӕй. Алы хаймӕ дӕр хъӕуы арӕхстгай ӕвналын, цӕмӕй зӕрин гӕххӕтт ма аскъуына. Афтӕ тынг ӕй фӕхъахъхъӕнынц, ӕмӕ сӕ йемӕ архайгӕйӕ улӕфын дӕр ферох вӕййы. Видите, как он улетает. Ам иу уӕлдай дзаума дӕр нӕй. Алы фӕзилӕн, алы хаххӕн дӕр ис йӕхи нысаниуӕг. Дзуары ныв ныффыссыны размӕ бӕстонӕй базонынц иконӕйы истори. Ӕппӕт сусӕгдзинӕдтыл ахуыр кӕнынц сӕрмагонд студийы. Ныртӕккӕ дзы сӕхи фӕлварынц 6 адӕймаджы. Кӕцыдӕртӕ сӕ ахуыр кӕнынц сӕрмагонд уӕлдӕр ахуырадон уагдӕтты. Фӕлӕ се хсӕн ис, нывкӕнынадыл чи нӕ ахуыр кодта, ахӕм курдиӕттӕ дӕр. Се ппӕты дӕр ӕнгом кӕны иу хъуыддаг – аргъуаны аивадмӕ уарзондзинад. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ам ӕнкъарынц монон тых. Хотела попробовать иконопись класса с 9-го, даже в какой-то момент думала поступать в иконописную школу, но жизнь сложилась немножко по-другому, и я выбрала архитектуру. Ну вот появилась возможность все-таки попробовать себя в этом деле, и я с радостью согласилась. Здесь все совсем по-другому, не так, как в академическом рисунке, то есть и законы другие. Ам ахуырадон чингуытӕ не ссардзынӕ. Ахуырдзаутӕ пайда кӕнынц хуызӕгтӕ, кърандӕстӕ ӕмӕ хъӕдын фӕйнӕджытӕй. Уымӕй уӕлдай ма ахорӕнтӕ. Нывгӕнджытӕ сӕ сӕхӕдӕг цӕттӕ кӕнынц. Она состоит из яичного желтка и яблочного уксуса. Тоже. И все вместе растираю курантом. Афтӕмӕй ахорӕнтӕ рауайынц хӕрзхъӕд, иконӕтӕ та се руаджы хъахъхъӕд ӕрцӕуынц ӕнустӕм. Ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтыл дӕр ахуыр кӕны дӕсны нывгӕнӕг Айларты Олланӕ. Схъомыл нывгӕнджыты бинонты хсӕн. Иконӕтӕ фыссынмӕ йе ргом здахын райдыдта сабибонты. Йӕ ныффыссын та фыццаг хатт бафӕлвӕрдта скъолайы. Казалось, что этому обучиться невозможно. И в то время мы не знали, что есть такая профессия, что она не утеряна. Просто было такое заблуждение, что это профессия средневековья, вообще нет больше иконописцев. Оказалось, что сейчас возрождаются иконописные школы повсеместно. И вот, и когда я об этом узнала, я поехала обучаться. Ныртӕккӕ Оланӕйы куыстытӕ фенӕн ис нӕ республикӕ, бӕстӕ, Украинӕ, уыимӕ Лондоны аргъуанты. Аланийы 1100 азы аргъуыдмӕ та ныффыста историон сюжет «Аланийы аргъуыд». Уӕдӕ Мады Майрӕмы цӕгаткавказаг та у иунӕг иконографи. Это не просто какое-то плоскостное изображение, которое украшает интерьер. Да, икона должна быть красивой, но она должна быть такой, чтобы человеку хотелось молиться, глядя на нее, человеку, чтобы хотелось открыть душу перед этим образом, да, и поэтому там должна быть большая глубина. Вот. И, в общем-то, для меня икона – это что-то бесконечное. Иконӕтӕ фыссынады студи у иунӕг нӕ республикӕйы. Байгом ӕй кодтой афӕдз размӕ, фӕлӕ ныридӕгӕн сӕ къухы бафтыд ӕнтыстытӕ. Студийы разамонӕг фидарӕй зоны, йӕ ахуыргӕнинӕгты куыстытӕ фидӕны кӕй срӕсугъд кӕндзысты нӕ бӕстӕйы аргъуантӕ. Брытъиаты Феликс, Уазиты Зӕлинӕ, Калоты Дзерассӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Махӕн нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ нӕ фӕстӕ эфиры уыдзӕн программӕ Изӕры рад. Абон ӕй амоны Хъулаты Юрий. Ныртӕккӕ ис нӕ студийы ӕмӕ йын дӕттын ныхасы бар. Юра, ма йӕ басусӕг кӕн, цы уӕм ис абон, хорзӕй. Бузныг, Дзерассӕ, фӕлӕ ма мын фыццаджыдӕр дӕ хорзӕхӕй уый дӕр фехъусын кӕ. Зонын ӕй, къам исынмӕ тынг дӕсны дӕ, фӕлӕ, зӕгъӕм, музыкалон инструменттыл цӕгъдынмӕ та куыд дӕ? Мӕ бон зӕгъын у, музыкалон инструменттӕм дӕр чысыл кӕй арӕхсын, фӕндырыл зӕгъӕм, стӕй дыууадӕстӕноныл дӕр чысыл цыдӕртӕ. Мах дӕр ӕй нӕ зыдтам уыцы хабӕрттӕ. Цӕмӕ дын уый кой кӕнын? Уымӕн ӕмӕ абон нӕм уазӕгуат ӕрбацӕудзӕн мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ йӕ музыкӕйы чи аив кӕны, ахӕм адӕймаг. Йӕ куыстыл нымайы уыцы дӕсныйад ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕмы зӕрдӕтӕм дӕр цавӕрдӕр циндзинад хӕссы. Уымӕй уӕлдай ма мӕнӕ хабӕрттӕм хъуыстон ӕмӕ дзы скодтат Сталинграды тохы кой. Ӕнӕмӕнг мах дӕр уый ӕрхъуыды кӕндзыстӕм, уымӕн ӕмӕ уырдӕм Ирыстонӕй ацыди тынг бирӕ фӕсивӕд. Фӕстӕмӕ дзы чи нал сыздӕхт, уыдон дӕр уыдысты тынг бирӕ ӕмӕ нӕхи хсӕн ныхасгӕнгӕ ма ууыл дӕр ахъуыды кодтам, зӕгъгӕ, ӕвӕццӕгӕн сын зӕгъын сӕ фӕдонтӕ абон дӕр ма нӕ зонынц, сӕ фыдӕлтӕ кӕм ныгӕд сты, уый, кӕд ӕмӕ уым сты, уӕддӕр. Бӕрӕг нӕу. Стӕй ма иу хъуыддагыл ӕрдзурдзыстӕм. Райсом ӕртыккӕгӕм февралы у ӕнӕуаг дзыхӕй дзурыны ныхмӕ тохы бон. Ӕмӕ мах иууылдӕр ӕвзагимӕ кусӕм, ирон ӕвзагимӕ, уыдон та сты ӕвзаджы иу хай. Ӕмӕ бавдӕлдыстӕм ӕмӕ ууыл дӕр аныхас кӕндзыстӕм, цымӕ нын дзы цы рауайдзӕн, уый фендзыстӕм нӕ студийы уазджыты фӕрцы. Дзерассӕ, дӕуӕн ныхасы бар. Тынг цымыдисаг программӕ. Бузныг, Юра. Махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзизӕр.